Kardom Karbenglong nili puthot bang thulo nang litum kaching honnai channel mati kelang bom channel la karbi teach 2.0 long napen na frangsi kado kave nili video kilang rado on pastami nili pen Kardom pajer poninglo Kardom la penon kilang bom nang litum karbi teach 2.0 channel usa kimilang polte subscribe ikta la pen belar janta duil dakta ber ponik detta la lo polte munon pen nili kapre ka video le upload sitame nang litum mobile long nang le da prangi mate nang litum kilong da prangi fanlo pen pinya video bangke all age pension na soalis koson sikelai ma akimi duma vema mate akibantam ta active wai ma active tema la pen tangka nang jang je ma la so kecheki fansi so pathak sinile la so video bang kabunai ponlo nasionali tum ta video kiching pen kichudan langon la lopol denalitum chini ikpo la pen akiban a video jong se ilang nam delang pul nang litum dak do o nang litum karbitis 2.0 channel lo na pen nang litum kinang sot a video ta du tai nas nang litum batang si dam pen humri dam egon mate lang dam egon si padar depin pen video long le chithan polona kado kavelam la pen video nang litum kijut anang lang do na kicheng pen kijudan la la pul nang litum ta chini ikpo mate thek ikpo asikai ke sonali tum la intro bang sabse lango intro lang det pen video le cheng pon philo nang tangte intro lang egon la penang tum na so video description os ta link login so link penang tum ber phet non la penazat browser pen stanang tum puigo la penasun arjan no chiklang ik pon tum thengno la pen daglason ketok doi la si detail sai hui la impen nalitum dapan pore pon iktame la pen lang ik pon tame la sinon ke check dam nei mang nalitum dak thek pon lai la athak line do dagla serial line thek lai nalitum stame nalitum ke dam nei mang mate ke ber pon nei bang ke la report long ber pon ikon dag report long ber ik det penalitum thing no kaprek arjan mate interface nang lang ikpo na sonang klang igi la pen dak ketok ta son do la pen alitum ningang hang tum pore tame mate lang pon tame la pen la list of report pulong nang litum thek poloi la sodium nang litum kedam nang pola dak 1 2 3 4 total 4 option do la se nang litum ke chongwai ning bang ke la 3 option bang le chongwai ko state dashboard po la sodium ber phet pen nang litum thing no la son interface mate arjanang klang ikpo la pen nang litum la state dashboard lo nang litum la select putok thek lai la select edim nang litum dak district select pon ego assam nili dak assam select pon lo la pen la pokung da dui la all scheme pudi la sodim nang litum ber igon dak ber igdet pen la ber nang litum thek loi IGNOA SP la so la le nalitum select ponom mate chongwai pon igon dak la son berdet penalitum la enter given code punalitum thek thuloin dak la enter given code la so code banalitum dak tok la thek lai P2R 3PR nalitum mobile long taka pregi nanchik lai da copy ma do la so enter given code podin nalitum tok pon igon nidak fill up pon ikpo la pen la son tok pon det pen finally tum dak thek lo hi option submit mate cancel pudi nang litum la submit pudim le berigon dak ber ik det penali tum thing no la son na chiklang pon thule pon nang litum thing no la sadak detail sai hui dak na chiklang nang litum athing no la pen aber la son athak pudoi pon rana litum la son detail sai hui dak thek long po la pen district tin nang litum dak to thai national litum kuso district manang litum dak pen chongwai pon ik nang po nili example pa nili mithang long ri la karbi ang long bang sinili dak chongwai pon ik po mate ber pon ik po la karbi ang long panang litum ta thek lain 20 number long la karbi ang long ber igon la sodim nang litum ber igon dak ber ik det pen son interface mate detail sai hui banang klang ik po la pen akola son athak doi pon bom mo
lapen nalitum dak area mate nalitum arong men stame nalitum dak thek ponong po nili example nalitum hana PAKLANG pa nili dak jat pensta rong mongve mate rong khang semilang so nili dak example fan nili west na thu chongwai bon ikpo boithalang so kalte nili la bukulia mate ulong komaji nili dak pen select pon ikpo la bukulia la sodim nalitum arong adim chongwai pon igo lapen nili dak chongwai pon iklo bukulia dak total nalitum la ward number 1 long theklongi la dak ketok do ward number 1 lapen nasodim ako ber thuno nalitum la ward number 1 podim dak berdet pen aphet nalitum athing nostame amen akur lapen father name husband age lapen active tema lahai hui koma ma amen siduma lahai dar najiklang ektai po dak nalitum thek ponang po lahai hui hilo amen ne lapen sondak thak sinalitum ta dak pelang ikme ahor mu bangke lapen nalitum na so alis bang si print out kuri pulote nalitum la print podim ber igo dak penalitum print out emelo lahalo nasi nilita ning chithelo nalitum talang thek po pusil ase la so kelang hot jong sipini ka siksak mate problem de pulte nili fanar ju igon whatsapp lang stame lapen comment nong stame nalitum narju igon lapen non kelang bom jong sinalitum akimilang pulte padar depim subscribe igon nalitum ata giveaway je happy hype on igon la sipini video bang nining je nilita ning chithelo lang misen po mate sonsoni kirap dopo pusi nilining chithelo nasipini video long bang lan cholo lapen mo next video long le chitong tang tangte dumi thakme kado kavita Kardom.